jangv oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo daaih nziaauc loh. Daaih taux naaiv daaih oc, naaiv heuc, naaiv se heuc 九华宫穿山景区. Kuv mienh waac zuqc gorngv gemh guangc fai? Kuv mienh oc. Mienh muoz-doic aac, naaiv wuov norm gemh se buatc kuotv nyei gemh oc. Yie mbuo yiem wuov ngaix faaux mingh orqc, ih hnoi daaih naaiv mangc. Naaiv mangc gaax naaiv wuom camv nyei orqc, naaiv diuh suang ni. Wuov ndaangc maaih laangh dingh, wuov ndaangc maaih norm jouh dorn nzueic haic nyei loh. Aav dangh yie ganh wuov ndaangc nzuonx yie biauv loh. Daaih oc, mienh muoz-doic gan jienv daaih oc. Nzueic haic loh. Gaax naaiv nor, naaiv maaih norm mbuox orqc. Naaiv se bun haaix naaiv? Hiaangx hngongx nziaaux. Heuc aqv, fih nor gorngv naaiv mienh muoz-doic cingx zuqc bun yie muangx aqv oc. Bun yie naaiv ndau nziaaux daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv nor heuc tapv gemh orqc. Wuov nor heuc gemh buatc. Naaiv yangh jienv daaih mangc gaax naaiv nzueic nyei fai oc. Gan jienv daaih mangc loh, daaih nziaauc loh. Aav dangh yie mbuo mingh taux wuov norm jouh orqc, wuov norm jouh nzueic haic niaa. Daaih mangc gaax oc. Gan jienv daaih jouh gan nziaauc loh. Yie faaux daaih naaiv ngaaic jouh ga'ngaaic daaih loh. Ngaaic naaiv jouh, naaiv norm jouh orqc, faix-faix nyei, nangv nyei ni. Mangc gaax naaiv se ih hnoi orqc, naaiv norm zipv mienh muoz-doic janx camv haic oc, daaih nziaauc loh. Yie taux naaiv daaih nziaauc, aav dangh yie nyorng gemh oc, dorh mbuo mienh muoz mingh mangc wuov jiex nor, buatc kuotv nyei gemh oc. Dongh naaiv heuc 穿山 orqc, 穿 zoux buatc kuotv jiex mi'aqv nor gemh. Aav dangh yie taux jiex oc, yie wuov jiex ngaaic ni, yie wuov jiex oc. Naaiv janx nyei naaiv lamh mbong fai mbuo gorngv nyei orqc. Mangc gaax nzueic nyei fai oc. Yie mbuo ih hnoi daaih nyorng naaiv bung gemh, gan naaiv bung nyorng faaux mingh. Mangc gaax. Daaih loh, maaiz maaiz yaangh oc. Juiz nyei mbuo, maanc deix mbuo. Nyorng faaux jiex mingh orqc. Wuov nor kaeqv waac gorngv 塔山, bun mienh waac. Ninh mbuo gorngv, maaih mienh mbuox yie gorngv heuc buv tapv, yie hiuv fih nor gorngv. Daaih loh. Nyorng faaux, nyorng faaux. Mangc gaax naaiv toux jauv juiz nyei oc. Naaiv nzengc se mbaengx. Naaiv mbuo mbaengx ngaengc haic nyei laah. Mbuo duqv mbu'ziex hnyangx, mbu'ziex hnyangx, hnyangx ndaauv yiem naaiv orqc. Nziaaux buonc yaac maiv muih, mbungh liemh yaac maiv muih. O, nqaai, yie faaux taux ngaaic daaih loh. Ndiev maengx orqc, mv gaengh mangc duqv buatc camv ni. Mangc gaax naaiv maah, la'beiv orqc. Naaiv heuc haaix naaiv? La'beiv ceix jienv nyei jauv. Juiz deix nyei oc. Hnangv nor, naaiv nyorng taux yaac buonc naaiv. Ga'naaiv mangc duqv buatc wuov ngaanc nor gemh ni. Wuov ngaanc nor gemh buatc nyei. Ih zanc mv bun faaux orqc. Ninh mbuo zoux ga'naaiv faaux, faaux meih jiux nor maaih nor, maaih nor wuov hoc. Ninh mbuo gorngv buv tapv ni. Nqaai, taux ngaaic taux wuov, buatc nyei fai? Mienh muoz-doic aac, naaiv norm tiux buv taapv orqc. Se naaiv se lungh ndiev da'yietv faix nyei gemh gu'nguaaic zoux nyei naaiv norm biauv oc. Naaiv maiv duqv haaix ndau maaih naaiv norm faix nyei gemh aqv. Naaiv da'yietv faix. Naaiv norm duqv ziex baeqv hnyangx aqv. Naaiv norm duqv siec baeqv hnyangx aqv. Lauh nyei oc. Naaiv gu'nyuoz bieqc maiv mingh nyei oc. Ninh naaiv zoux jienv gu'nyuoz maiv nqongx nyei, bieqc maiv mingh nyei. Bun mienh mangc hnangv. Mienh muoz-doic aac, yie nyorng faaux norm gemh ningv gu'nguaaic mangc njiec ndiev maengx. Gaax naaiv ndiev maengx nzengc se yie mbuo guei liemh daaih mbungv oc. Mienh muoz-doic aac, daaih mangc gaax. Mv gaengh taux nqemh muoz-doic orqc. Yie naaiv โทรศัพท์ nyei mangc ni. Daaih ngaanc wuov ih norm dorngx, ih hnoi camv mienh mingh nyorng orqc. Gorngv ih hnoi se cong yaangh zipv. Mienh camv mingh nyorng, nyorng taux wuov norm gemh ningv faaux duqv mingh mbu'ndongx, yaac mingh mbu'ndongx wuov norm mbaengx-ngaamh orqc. Dongh gorngv wuov gemh buatc kuotv wuov norm ngaamh wuov, mv ndau mangc duqv buatc. Wuov ngaanc ih zanc mv bun faaux oc. Ni mbuo mangc gaax. Mangc duqv buatc nyei fai oc wuov. Gemh buatc kuotv wuov. Ga'naaiv bung gemh buatc jienv wuov bung mingh orqc. Naaiv, guei liemh daaih bung. Yiem naaiv nor, yiem naaiv gemh ningv gu'nguaaic mangc duqv buatc ndiev maengx. Naaiv se guei liemh daaih bung. Mv deix bun mienh muoz naaic mangc gaax. Wuov ndaangc wuov maaih diuh suong orqc, wuov diuh suong maengh maengh nyei, wuov diuh heuc Leih Gorng oc. Mienh camv yiem wuov geix nzangv. Mbuo mangc duqv buatc nzangv nyei fai oc wuov. Mangc gaax nzangv eix, wuov maaih nzangv yungh nyuoz ni. Mangc duqv buatc nyei fai? Tauv camv jaax mingh geix nzangv orqc. Mangc gaax, nzueic nyei fai? Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo daaih duqv naaiv Bienh Daaih Dangv Fin-Saeng naaiv buonv sou orqc. Naaiv heuc Iu-Mienh nyei nzung lorpc zorpc. Naaiv buonv sou yie duqv naaiv da'yietv pin nzaangc oc. Biux mienh waac. Iu-Mienh maaih ziex nyungc nzung nyei maiv fih hnangv. Mv baac maaih deix nzung ndaauv nyei, yaac aengx maaih deix nzung youc nangv nyei. Iu-Mienh nyei cong-mengh yaac fih hnangv nyei. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh mv maaih ganh nyei nzangc-fiev daaih, cingx daaih maiv maaih mienh fiev cuotv daaih njaaux bun fu'jueiv fai dieh dauh mienh duqv hoqc hiuv caux mbuo Iu-Mienh nyei ziex nyungc nzung caux ziex nyungc kuv cong-mengh. Maaih nyungc baav nzung hnangv mbuo Iu-Mienh fiev cuotv daaih benx Kaeqv nzaangc, mv baac duqv benx mbuo Iu-Mienh waac hnangv cing-jaa leiz nzung nor. Ih jaax lungh ndiev mbuo Iu-Mienh yaac maaih ganh nyei lengc jeiv nyei Iu-Mienh siang-nzaangc fiev daaih aqv. Mouz dauh mienh haih haaix nyungc nzung fai maaih haaix nyungc mbuo Iu-Mienh fingx ganh nyei lengc jeiv nyei cong-mengh yaac haih longc mv nyungc siang-nzaangc fiev, haih fiev duqv cuotv nzengc daaih siou liouh jienv mingh nqa'haav hingv aqv. Maiv zuqc hnangv loz-hnoi nor, oix zuqc longc hnyouv jangx nduqc nyungc hnangv aqv. Mbuo yaac aengx haih fiev nzengc cuotv daaih longc njaaux mbuo nyei fu'jueiv caux Iu-fun Iu-faqv lo haaix, nzipc jienv mingh hoz nqaang duqv nyei. Mv buonv sou se duqv zorqv mbuo Iu-Mienh nyei ziex nyungc nzung lo haaix, ziex nyungc cong-mengh lo haaix, dongh hnangv nyei wuov dorh daaih gapv jienv zoux benx yietc buonc sou daaih, bun ninh mbenc bun mouz mienh haih duqv doqc, duqv hiuv caux Iu-Mienh nyei longx haic nyei yietc nyungc buv. Aengx caux oix siou liouh mbuo Iu-Mienh nyei yungz-yungz jauv-louc benx sou-nzaangc nzengc, bun mbuo nyei Iu-fun Iu-faqv caux deic-bung lungh ndiev mienh duqv doqc, duqv hiuv mingh nqa'haav hingv. Hnamv daaih, hnangv gorngv maiv hnangv nor zoux nor aqv, mangc daaih mv maaih lauh mbuo Iu-Mienh nyei ziex nyungc nzung caux cong-mengh yaac mv maaih mienh jangx duqv. Caux haih daaih njaaux bun mbuo, aengx caux corc maaih camv nyungc nyei yaac mv maaih mienh hiuv duqv aqv. Hnangv mbuo Iu-Mienh corc se mv maaih haaix dauh tengx fiev cuotv siou liouh jienv. Hnamv daaih mv lauh yaac gengh haih zutc, mv maaih mienh hiuv duqv, hiuv aqv. Hnangv naaic nor, cingx daaih oix zuqc gaanv gaanv jienv jaa-ndaangc fiev ciou cuotv nzengc daaih siou liouh jienv. Hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nyei nzung caux cong-mengh corc aengx maaih camv gau, yaac aqc duqv maiv haih lorz, maiv duqv mienh njaaux fai gorngv bun muangx caux fiev njiec sou, cingx daaih lorz duqv mbu'ziex yaac oix zuqc longc mbuoqc wuov daaih gapv jienv zoux benx mv buonv sou hnangv. Naaiv se hnangv zoux benx yungc zeiv nyei sou nor, daaih bun zuangx Iu-Mienh duqv buatc, duqv doqc liuz, tov lomh nzoih tengx jienv hnamv mangc gaax, haaix dauh hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei haaix nyungc jauv-louc fai maaih haaix nyungc mbuo Iu-Mienh nyei lengc jeiv nyei cong-mengh yaac gengh oix zuqc maiv dunx siou jienv bun ganh ganh hiuv. Hnangv nduqc hnoi nor hnangv aqv. Oix zuqc gaanv gaanv jienv fiev cuotv nzengc daaih siou liouh jienv, bun deic-bung lungh ndiev duqv hiuv caux mbuo Iu-Mienh nyei kuv jauv, kuv sic caux jaax-zinh aqv. Hnangv mbuo maiv hnamv mv nor zoux nor aqv, zuov mbuo gux deix mv baan jiex nzengc mingh. Hnamv daaih maaih ziex diuc kuv jauv-louc fai Iu-Mienh nyei kuv cong-mengh yaac gan jienv mingh nzengc aqv. Gengh haiz ndoqc haic, haih korv-fiqv yaac maiv haih hnangv nor zoux. Benx zuqc maaih mienh mangc buatc bieqc hnyouv caux tengx zoux mv deix siou liouh nyei gong zuqc haic, mv maaih lauh yaac haih zaih jiex ndaangc mi'aqv. Taux wuov norm ziangh hoc, mbuo Iu-Mienh nyei ziex nyungc kuv jauv-louc, kuv sic caux kuv cong-mengh yaac yietc liuz nyei dingx laaih. Mv maaih mienh hiuv duqv haih njaaux, haih gorngv bun muangx fai aqv, zutc nzengc mi'aqv. Bienh zaih daqv, duqv nzengc oc muoz-doic.